Ia on parmusik nami. Jadi torang ma hami manang hula-hula nami, raja i Raja Sidabutar. Baen damang ma musik na parmusik. Kita taruh di son. Na adong di Tangerang on, pomparan ni Silalahi Sabungan, saluhut turpuk, boru, bere, na marjaha tu Silalahi Nabolak. Suang songon i ma muse, pomparan ni Silalahi Sabungan, Hutaraja, na adong di Tangerang on, nang songon i sian Bekasi. Nunga dilean parboruonta inganan di hita, Sabola Sabungan on. Hundul ma hita Sabola Sabungan on. Mauliate ma. Songon i ma di hamu amangboru. Hundul hami di inganan na pinasahat, mauliate na pinasahat ma partingkian tu hamu. Mauliate ma. Una horong ni hulahula na tulang nami. Hulahula Raja Marpaung, tulang Raja Simatupang, bona tulang Raja Simbolon, tulang rorobot Raja Tambunan, hulahula na marhahamaranggi, Raja Simanjorang, Raja Sitohang, Raja Simbolon, hulahula na manjae, Raja Marpaung, Raja Lumbantoruan, Raja Simanjorang, raja nami Raja Bolon, molo dung mangarade hamu, asa ro hami manomu-nomu haroromuna. Dung sai manjopi hami, las ma rohamuna disi. Parmusik. Ala naeng borhat ma hami manomu-nomu horong ni hulahula dohot tulang nami, baen hamu ma musik na parmusik. Gabe ma, gabe. Terus. Tulang nami Raja Padang, tulang rorobot Raja Purba, bona tulang Raja Manik, hulahula na marhahamaranggi Raja Padang, Raja Nainggolan, Raja Sihotang, Raja Matondang, dohot hulahula na manjae Raja Simbolon, Raja Ginting, Raja Hutagalung, dohot Raja Nainggolan, Raja Sihotang. Boha ma di hamu tulang? Songon i ma di hamu bona suhuta. Ala na manomu-nomu nama hita, manomu-nomu hulahula dohot tulang. Songon i. Mauliate. Songon i ma di hamuna hula-hula nami, raja i Sidabutar Silacamungan. Di ari na denggan di bulan na uli di taon parsiajaran on, ro do hami dison raja ni borumuna Raja Tarihoran. I ma parsiajaran sogot na taurduhon borumuna na gabe parumaen nami, anak nami na gabe helamuna. I ma tutu. Anggiat ma tutu keluarga na berbahagia halak i, biar beda hita jolma, tarlobi ma beda Tuhanta. Molo tung songon on pe raja nami na boi hupasahat hami di bagasan tingki on, molo nai ma antong hata ni natua-tua, sititi ma sigompa, godang ma siruhut. Songon on pe na boi hupasahat hami tu hamuna hula-hula nami, sai Tuhanta ma i manambai pasu-pasuna, las ma rohamuna. Botima. I ma tutu. I do di hamu amangboru nami, ala dos do tangkon do tuanna. Jadi hami pe tarpasahathon tu dengke ma tu adopanmu. Asa mangarade hamu. Na uli, Tulang. Songon i ma di hamu amangboru nami dohot ulaonna. Na uli, Tulang. Di ari na uli di bulan na denggan on, ro do hami hula-hulamu Sidabutar Silalahi, na pasahathon dengke simudurudur, dengke sitio-tio, dengke sahat. Anggiat ma tutu tu angka na mangihut, mudur rohamu saluhut parboruon nami Raja Tarihoran. Jadi tutu ma tong nai taonmu dohot sahat ma na uli sahat ma gabe pasupasu ni Tuhanta tu hamu saluhutna parboruon nami Raja Tarihoran dohot ulaonna. Molo tung songon on pe na boi tapasahat hami di tingki on, las ma rohamu manjalo songon las ni roha nami pasahathon tu hamu. Mauliate ma, parsijalangan ma. Parsijalangan ma. Ala parjalo partingkian. Jadi denggan ma nian tauluti, mauliate. Tauluti ma, Tulang na basa. Na uli, amangboru. Pasahat ma partingkian tu hamu. Songon i ma di hamu amangboru nami. Na uli, na uli, Tulang. Nangkin nunga dijalo hami tu sipanganon na jegar. Na uli, Tulang. Tu hami pomparan Silahisabungan Tordok dohot tu Sidabutar Silalahi. Andar so sian pata inna, asa jolo sian laut. Jadi na manungkun ma hami, amangboru. Na uli, Tulang, na uli. Parboha do singkop ni on pasahatonmu, mauliate ma. Mauliate ma, Tulang na basa, nangkin tutu ma hupasahat hami tu sipanganon tu hamu na uli-uli nami. Jadi ma ditangkup raja i. Molo di huta nami, raja nami, molo na marpudun on, impal ma tu hamu i. Alai molo hosang i tu hami ma i, raja nami, asa boi pasahaton nami ma tu hulahula nami, manggohi tandok nasida. Molo na asing na i ba sibabi dua. Ini ma ulasan lah. Jadi mauliate ma, amangboru. Sarupa dope i di hutamuna dohot huta nami on. Mauliate ma, tulangku. Di huta nami on pe songon i do tong. I do. Jadi na uli ma i. Tu hami ma anggo na marhodong, tu hamu ma hosang ate. Olo, tulang. Na asing i sibagi dua. Na uli, tulang. Mauliate ma, amangboru. Jadi on pe boru nami. Songon i ma boru nami. Songon i ma, mauliate. Boru nami dohot parkit, parmusik nami. Naeng manjalo pangolopion hami sian na mangoloi hami. Baen hamu ma parmusik na parmusik. natuatua. Di tallik guling-gulingna tangdos di holi-holi. Molo anggina marulaon, hahana ma panamboli. Molo hahana marulaon, anggina ma tong panamboli. On pe, nga sada rohanami songon raja pangalili. Pasahat hami ma tu anggi doli nami, na parjolo i ma Raja Nanuma. On pe pasahat ma partingkian tu anggi, pasahat ma do denggan tu haha dolinta, songon na tahatai na di bagasan. Mauliate. Mauliate ma di anggi doli nami. Jadi sadari pe pasahat hamu tu ahu anggi dolimuna. Sadari pasahat hami ma tu haha doli nami, tu Raja Panapa. Mauliate ma di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta si Raja Tarihoran. Nga pasahat hamu partingkian tu ahu asa gabe mangalusi sise dohot sungkun ni hulahulanta. Santabi jo tulang, Raja Sidabutar Silahisabungan do jouon nami. Sidabutar Silahisabungan, amangboru. Sidabutar Silahisabungan. Laho mangalusi sise dohot sungkun ni hulahulanta Sidabutar Silahisabungan. Alani, lean hamu ma jo partingkian tu ahu, atur hamu ma jo lembang 15 menit. Asa tung tabo pangkataion nami dohot hulahulanta. Molo tung adong angka na hurang lobi i, husiphon hamu annon etek-etek ate. Songon i ma di hamu horong ni hulahula dohot tulang nami. Raja nami, raja bolon, tulang na burju. Di hamu hulahula nami Raja Marpaung. Tulang nami Raja Simatupang. Bona tulang nami Raja Simbolon. Tulang rorobot nami Raja Tambunan. Hulahula na marhahamaranggi Raja Simanjorang, Raja Sitohang, Raja Simbolon. Hulahula na manjae, Raja Marpaung, Raja Lumban Toruan, Raja Simanjorang. Ndang pos pintar tong nami mangkatai dohot hulahula nami Raja Sidabutar Silahisabungan, molo ndang tipak parhundul ni raja i. Boha raja nami, nga tipak parhundul ni raja i. Mauliate ma, molo nunga jumpang tingkina, dapot ombasna, ro do hami manjalo panuturion tu hamu sude horong ni hulahula dohot tulang nami. Alai ala nunga tipak parhundul ni raja i, gabe ma jala horas. Songon i ma di hamu hulahula nami raja i, Raja Sidabutar Silahisabungan. Mangarade hami raja nami. Protokol nami, alusi hamu. Na mangarade hami raja nami, mangalusi sise dohot sungkun ni raja i. Partingkian on pasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma amangboru di partingkian na pinasahat tu hami. Uli tulang. Sidabutar Silalahi. Jadi, lehon hamu jo partingkian amangboru. Na uli tulang raja i ma. Alana hami pe porlu padudukahi hami, hami na marhahamaranggi pomparan Silahisabungan. Pomparan ni hami Silahisabungan adong ualu. Na naeng dohonon, Loho Raja, Tunggil Raja, Sode Raja, Sidabutar, i ma na marpesta nuaeng. Sidabariba, Sidebak, Pintu Batu dohot Tambun Raja. Jadi alani tong amangboru, naeng pasada tahi hami dohot haha nami. Songon i ma di hita na marhahamaranggi pomparan Silahisabungan. Tarlumobi siualu turpuk na adong di Tangerang on na marhujah tu Silalahi Nabolak. Diombas on tong di hita na marhahamaranggi, hami Butar Raja ma songon hasuhuton. Songon na somal taulahon di ganup punguanta pomparan Silahisabungan. Molo marulaon anggina, hahana ma tong panamboli. Jadi tingki on pinasahat ma tu hamu haha anggi nami na naeng raja parhata manang mangalusi sungkunsungkun ni parboruonta raja i Raja Tarihoran. Partingkian pasahat hamu. Mauliate ma di hamu amang protokol nami. Di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, siualu turpuk na marhujah tu Silalahi Nabolak. Toho ma tutu songon nidok ni situatua, Huling-huling, andos holi-holi, jala manurus pomparanna. Molo hahana manang anggina na marulaon, songon i ma anggina manang hahana, na gabe panamboli, jala didohopi raja ni dongan sahuta. Di hamu raja ni dongan sahuta nami. Pinangkut raja boru, boru tana. Lobi songon na marhahamaranggi, na mardongan sahuta, nang pe asing-asing margana. Pangkataion on pinasahat tu hamu raja ni dongan sahuta. Gabe jala horas. Songon i ma di hita na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan. Ualu ma hita pomparan ni ompunta, i ma Lae Sihaloho Raja, Tungkir Raja, Sordi Raja, Butar Raja, Daba Lima Raja, Ebang Raja, Batu Raja, Tambun Raja. Ia di ari sadari on, pomparan ni ompunta si nomor opat, Butar Raja ma na hasuhuton. Asa hita ma na gabe raja panise manang pasinagung. Di hamu haha doli na doli nami, manang na ise pe na gabe pasinagung manang panise, pamorta sian hita. Ba, dos ma rohanta. Dos ma rohanta. Na uli, alani dos rohanta sahat hita. Nuaeng pe pinasahat ma tu pomparan ni ompunta si nomor lima, Daba Lima Raja, jala di hamu ma na gabe panise manang pasinagung sian hita. Sahat ma hata on tu hamu si nomor lima, Daba Lima Raja, i ma J. Sinabariba, boru na malambok raja i, boru Siagian, ompu ni Sinamora, asa partingkian on pinasahat ma hamu, jala tinggal ma sise damang pamoruonta, asa huhut boi tinggal ma dalan pamoruonta di parsadaan. Partingkian on pinasahat ma hamu damang, asa tinggal ma pamoruonta. Boi ma, mauliate. Gabe ma angkup ni na horas tu hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk. Adong do hata ni natuatua na mandok, togu urat ni bulu paihutihut urat ni salaon. Horas ma antong hita na mardongan tubu, jala sagar do hita di angka ulaon. Di dos ni rohanta di hita na marhahamaranggi, mulai Loho Raja sahat tu Tambun Raja. Molo tung hami pe sian pomparan ni ompunta si nomor lima na gabe raja manungkun tu raja ni amangborunta Raja Tarihoran, naung sisada sungkun ma hita disi ate. Alani atik hoha adong na nipe di angka pangkataionta, na nget husingkop hamu asa anggiat denggan jala uli di angka pangkataionta. Mauliate ma. Hujalo hami ma hasangapon on jala hulohon hami di bagasan las ni roha. Laos songon i ma di hamu angka boru ni raja, i ma inanta soripada, boi ma hamu hundul di hundul hamu ina. Boi ma hamu mangkatai nanget-nanget, alai huhut paihutihut hamu di angka pangkataionta ate. Mauliate ma. Nang songon i ma di hamu raja ni dongan sahuta nami. Ala sada hasuhuton do hita, asa rap sauduran ma hita amang raja. Mauliate. Nang songon i ma di hamu boru, boru dohot bere nami. Jonok-jonok hamu di lambung nami amangboru. Jala tinggil hamu di gora-gora nami, boru nami. Mauliate. Laos songon i ma di hamu saluhutna na huparsangapi hami, saluhut horong ni hulahula dohot tulang nami. Hulahula raja i Tarihoran, raja i Raja Girsang, tulang raja i Raja Padang, tulang rorobot Raja Purba, bona tulang Raja Manik, hulahula na marhahamaranggi Raja Padang, Raja Nainggolan, Raja Sihotang, Raja Matondang, hulahula anak manjae, raja i Raja Simbolon, Raja Ginting, Raja Hutagalung, Raja Nainggolan, Raja Sitohang. Raja nami, Raja Bolon. Hulahula Raja Hutasoit. Mauliate, raja nami. Raja nami, Raja Bolon, ala naeng ulaon nami ma mangkatai dohot raja ni pamoruon nami, Raja Tarihoran. Ndang pos roha nami, raja nami, di mamungka pangkataion nami. Molo so parjolo hujalo hami sangap sian hamu saluhut horong ni hulahula dohot tulang nami. Boha raja nami, nunga tipak parhundul ni raja i. Mauliate ma raja nami, molo tung songon i pe inganan na boi hupatupa hami naung nibolas sabolas siamun nami ma raja i. Annon di tingkina ro do hami manjalo panuturion nang paniroion sian hamu saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. Mauliate ma raja nami. Jadi songon i ma raja nami amangboru. Boha amangboru, boi tamulai mangkatai? Na uli raja nami tulang na burju, dimulai raja i ma. Mauliate ma raja nami amangboru, mangkatai ma hita didok situatua. Teptep inna mula ni gondang, serser mula ni tortor, sise mula ni hata, sungkun mula ni uhum. Asa artia mula ni ari, pasada mula ni bulan. Alani mangkatai ma hita amangboru, pasahat hamu ma jo pinggan panungkunan, botima amangboru. Mauliate ma raja nami raja bolon, tulang na burju malambok pusu. Toho ma antong nidokkon ni raja i, barisbaris ni gaja di rura Pangaloan, molo marsuru raja ingkon dioloan, molo nioloan laju-laju ma antong pangomoan. Alani raja nami, mangarade ma raja i, asa dipasahat hami pinggan panungkunan na hot di ulaonna. Boru nami, pasahat hamu. Mauliate ma raja ni amangboru, dison nunga dipasahat hamu i ma pinggan panungkunan, pinggan pasu na hot di ulaonna. Asa masumasu ma antong Amanta na martua Debata tu hita na marhula marboru, asa hot ma antong barita gabe, hot barita horas. Emma tutu. Amangboru, di bagasan pinggan pasu on adong do harbue pir, harbue sakti, harbue siniburnibur. Asa pir, asa torop manibur ma antong amangboru pomparanmu jala manangkang marjuara. Asa dohonon ma songon hata ni situatua, pir ma pongki balbal pansalongan. Pir ma antong tondinta raja ni amangboru, doli-doli ma nang parsaulian. Emma tutu. Adong do tong amangboru, i ma napuran tiar, napuran na rata, hasoloman ni angka inanta soripada. Amangboru, dembang ma molo di sipirok, alai napuran ma molo di hita Toba. Sipasendang panili ma on, sipaseakhon haloja. Asa napuran tano-tano ma rangging marsiranggoman. Molo tung pe badanta ndada padaodao, alai anggo tondinta i hot do i amangboru marsiranggoman. Emma tutu. Jala adong do muse amangboru dison i ma ringgit sitio soara manang rupia na cetak ni pamarentanta. Hasoloman ni angka amanta raja do di hita na luat bolon on. Asa anggiat ma antong tio dapot hita saluhut pasupason ni Amanta di pardalan ni ngolunta tu joloan ni on. Alani raja ni amangboru, asa denggan ma jo hupasahat hami pinggan panungkunan ate, asa pinasahat tu sahatna. Laho, laho, raja i ma. Jadi songon i ma di hita pomparan ni ompunta Raja Sidabungan, di hita na marhahamaranggi, dison tajalo do i ma pinggan panungkunan sian raja ni pamoruonta. Na gabe pinggan panggabeon di hita ate. Mauliate ma. Ala sisada sungkun do hita, alani di amang protokol nami, asa denggan ma jo aturhon, asa anggiat tutu sahat tu hasahatan ni hita angka na marhahamaranggi ate. Mauliate. Jadi songon i ma raja ni amangboru, adong do hata ni situatua mandokkon, molo adong inna hulhulan, adong ma antong hasoli, molo nunga dijalo pinggan panungkunan, pasahaton ma antong tu hamu raja ni amangboru nami pinggan pangalusi. Mangarade ma hamu amangboru, boru nami. Mauliate ma raja nami, raja bolon, tulang na burju. Gabe amangboru. Ogung sabangunan inna hulahula ni pargonsi. Nangkin pasahat hami tu raja i pinggan panungkunan. Mulak ma on sada gabe pinggan pangalusi. Mauliate pasahat hami tu hamu sude hulahula nami, Sidabutar, Silahi Sabungan. Suang songon i ma di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta si Raja Tarihoran. Dison nunga hujalo sada. Ndang pola jongjong ahu ate, bau ahu ate. Ndang pola jongjong. Sada pinggan pangalusi. Molo tung pe ahu hasahatanna, nga ndang dapotan do hita. Molo adong na mamborbuhon, ro ma jongjong di son ate. Ahu ma jo pamasukhon tu ahu. Wah, sakai ma hita ate, mauliate ma. Gabe ma jala horas. Hupasahat hami ma tu raja i partingkian on. Mauliate ma raja ni amangboru. Gabe ma angkup ni na horas pasupasu ni Amanta Debata tu hita saluhutna. Ala dilehon do tutu hahipason tu hita, boi hita marpungu di bagasan las ni roha. Amangboru, di bagasan hahipason do hami di na ro tu pugu ni alaman ni amangboru nami. Suang songon i do nang hamu raja ni amangboru nami, tongtong do di bagasan hahipason. Raja ni amangboru, nunga hundul hita di karosi singkat ni amak tiar. Asa tiar ma tutu panggabean, tiar nang parhorasan. Jala nunga tangkas dipasahat hamu amangboru, i ma sipanganon na martudutudu. Jala nunga bosur hita manganhon indahan las sagat marlompan juhut sombu manginum aek sitiotio na pinatupa ni angka namboru nami. Asa dohonon na songon hata ni situatua, asa bagot na marharto ma di agatan di robean. Horas ma antong hita na manganhon, lam tu gandana ma di hamu raja ni amangboru nami na mangalean. Raja ni amangboru, somalna do i, sai jolo ninangnang do i, sai ninangnang, sai jolo nipangan do asa ninungkun. Ia manungkun ma hami raja ni amangboru, asa dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Di situ nindan masak dohot sipanganon naung tahasahathon i. Boti ma raja ni amangboru. Mauliate ma, lam pusu ma dipasahat roha nami tu hamu hulahula nami, raja i Sinabutar Silahisabungan. Parjolo ma dipasahat hami hamauliateon ni roha nami tu Tuhanta Jesus Kristus parasi roha i. Ala hipas do hamu hulahula nami, nang songon i situan na torop sahat tu inganan nami on, inganan na marampang na marjual on, pangantaran ni anak ma antong on, parmeaman ni boru. Nunga hundul hita di bangko so pangpagar di na matiar. Tiar ma antong panggabean, tiar parhorasan, tumpahon ni Tuhanta Jesus Kristus parasi roha i. Ia nunga simpul hita marsipanganon. Bosur ma nindan na las. Sagat marlompan juhut na tabo, sombu minum aek sitiotio. Di bibir do antong jaina, di tolonan do tabona, sirsir do sirana, taridahan nang asomna. Pamurnas ma antong tu daging i, saudara tu bohi, sipanindan panaili antong i, sipaneang holiholi. Asa bagot na marharto ma na tubu di robean. Horas ma hasuhuton na mangalean, horas ma hamu hulahula na manganhon, nang songon i situan na torop, tu gandana ma hasuhuton na mangalean. Emma tutu. Marpalangkasi ma raja i, sintuhu indahan masak naung tahabosuhon i. Dia ma tutu langkatna, dia unokna, asa dohonon ma songon na nidok ni natuatua. Sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna, otik so sadia pe na hupatupa hami, sai godang ma pinasuna. Anggo hata ni sipanganon ni raja nami, panggabean parhorasan do nidokna, sidok tu dia raja nami. Mauliate ma raja ni amangboru, panggabean parhorasan dope. I ma sintuhu na masak naung tahasahathon i. Asi ma antong roha ni Amanta Debata tu hita saluhutna, asa liat ma antong panggabean, liat nang parhorasan. Asa dapot ma songon ni hata ni situatua, asa bona ni puli ma didok di Sitapongan. Manang tu dia pe hamu amangboru nami mangalangka, sai sisip disi ma hamu dapotan parsulian tu tambana nang angka pansamotan. Alai amangboru, marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkup na songon na hundul, siudur na songon na mardalan. Ia marpanangkasi ma hami tu hamu raja ni amangboru nami, asa tangkas inna uju Purba, tangkasan uju Angkola. Tangkas ma hita na maduma, tangkasan ma hita na mora. Asa siangkup ni panggabean parhorasan i, tangkas ma hatahon hamu raja ni amangboru. Mauliate ma. Mauliate ma raja nami raja bolon, tulang na burju. Toho ma na didokkon ni raja i, marangkup do na uli, mardongan na denggan, siangkup songon na hundul, sidongan songon na mardalan. Asa tangkas ma inna uju Purba, tangkasan uju Angkola, tangkas tangkas na mamora, tangkasan ma na mamora. Asa tangkas ma hami raja nami, raja bolon tulang na burju marboaboa. Na sogot di partangkok ni mata ni ari, nunga rap hita manguluhon anakhonta. Tu jolo ni Tuhanta manjalo pasupasu parbagason sian Tuhanta marhitehite naposona. Nunga tangkas ojak parsaripeon ni anakhon nami. Anak nami gabe helamu, borumu gabe parumaen nami. Didok natuatua, molo nunga tipak ojak parsaripeon ni anakhon, hombar ma antong hulahula dohot siburuna. Asa giringgiring na gortakorta, tibu nasida mangiringiring, hatop marompaompa. Ima tutu. Alani i raja nami, molo sian helehele pangidoan nami, laos di partingkian on ma nian pasahaton nami somba ni uhum, somba ni adat, sinamot manang boni ni boru raja i. Ima sitangkas ni na uli, sitangkas ni na denggan, sitangkas ni panggabean, sitangkas ni parhorasan. Sidok boti hami raja nami. Mauliate ma raja ni amangboru, tung malas situtu do rohanta, memang tengkos be na sogot, nunga rap manguluhon hita, ima naposo ni huria i, dengan manjalo pasupasu pardongansaripeon marhite naposona. Anggo pasupasu ni Tuhanta nunga tangkas mian di hela nami, nang songon i dohot di boru nami. Ima tutu. Sai mamasumasu ma antong Amanta Debata, sai anggiat ma tutu rongkap na gabe, rongkap na saur matua ma antong nasida pasupasuon ni Amanta na martua Debata. Raja nami amangboru, las tingki on ma didok amangboru na pasahaton ni amangboru angka somba ni adat, somba ni uhum ate amangboru. I do raja nami. Mauliate ma raja ni amangboru, didok situatua, nunga pitu lili nami palu jugar nami. Nunga uli tutu di pinapi, ai gohanmuna ma hape amangboru hajuk nami. Alani amangboru, ndang dahanan na batu tu Siporang, ndang ajaran dabu tu Turon angka na malo marroha. Ai tangkas do huboto hami, anak ni raja do hamu, jala pahompu ni na mora. Alani raja ni amangboru, sadia godang ma tutu na naeng sipasahatonmu, ima sinamot ni boru nami. Alani molo digoar sada-sada raja ni amangboru, sadia godang ma horbo lombu mas, sadia ma angka ringgit sitio soara na naeng sipasahatonmu, pinasahat ma tu hamu raja ni amangboru. Mauliate raja nami, raja bolon tulang na burju. Tangkas ma antong na dokkon ni raja i, piga horbona, piga lombuna, sadia godang titi masna dohot serena. Raja nami, raja bolon tulang na burju. Gabe amangboru. Nga isi horbona, isi hodana, isi serena, isi titi masna, ipasada hami ma i dohot rupia ni pamarentanta, sali manombahon ma hami tu raja i, asing suhi ni ampang opat. Sidok boti hami raja nami, gabe raja i ma. Mauliate ma raja ni amangboru, nangkining digoaran do sada-sada, alai pasadaonmuna di bagasan ringgit sitio soara, sisahali manombahon raja ni amangboru. I do, sangkap hami, huboto hami do raja nami, raja bolon tulang na burju. Ndang na guru i rupia hamu, holan ganteng ni anak nami tonggo. Ia hamu raja on hamu. Sidok boti hami raja nami. Mauliate ma raja ni amangboru. Andorang so hudokkon hami, asa parjolo ma jo hami amangboru manjalo tingki, asa manjalo panorion hami sian saluhut horong ni hulahula dohot tulang nami. Nang songon i di hami angka na marhahamaranggi, asa mardos ni tahi ma jo hami ate raja ni amangboru. Na uli raja nami, ulaon raja i ma. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja di Silalahi. Nang songon i dohot raja ni boru nami, nangkining nunga tangkas tabege. Ima pangidoan ni raja ni amangborunta, sisahali mangalehon, sisahali manombahon ma antong nasida, ima di sinamot ni boruna, borunta. Alani i sada pandapotta parjolo pinasahat tu boru dohot bere. Boru nami. I do tutu, mauliate ma di hamu hulahula nami, nang di langkang partingkian di hami borumuna. Jadi, na roha nami, molo tung uli na roha ni hulahula nami, uli, uli ma nang rohanta ate. Jadi, uli ma nang roha nami, mauliate ma. Jadi, mauliate ma amangboru. Jadi, boha di hita na marhahamaranggi di Sumarawat ate, sada hata ma hita, mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu na huparsangapi hami, saluhut horong ni hulahula dohot tulang nami, hulahula nami raja i Raja Hutasoit, raja i Raja Girsang, tulang nami Raja Padang, tulang rorobot Raja Purba, bona tulang Raja Manik, hulahula na marhahamaranggi, raja i Raja Padang, Raja Nainggolan, Raja Sihotang, Raja Matondang, hulahula anak manjae, Raja Simbolon, Raja Ginting, Raja Hutagalung, Raja Nainggolan, Raja Sitohang. Raja nami, tulang na basa, nangkining tangkas do dipaihutihut di angka parhitean nami dohot raja ni pamoruon nami, Raja Tarihoran. Adong do tong hata ni natuatua na mandokkon, ranting ni bulu buri sajongkal dua jari, hulahula na burju do hamu na olo manuturi jala mangajarajari. Partingkian on pinasahat ma tu raja i, boru nami. Mauliate ma dipasahat roha nami tu hamu amangboru nami Raja Sidabutar Silaban. Dipangke hami ma jo partingkian on, asa mandos hita i ari-ari amangboru. Di hita horong ni hulahula nang tulang, bona tulang sahat tu hulahula anak na manjae, hulahula na marhahamaranggi. Di tingki on ro do pamoruonta Raja Sidabutar Silahisabungan na manjalo panuturion sian hita horong ni hulahula nang tulang. Boha di hita saluhutna? Ise ma hita na mangkatahon? Gabe jala horas. Songon i ma di hamu raja ni pamoruon nami Sidabutar Silahisabungan, Silahisabungan. Nunga tangkas dipaihutihut hami pangkataionmuna dohot pamoruonmuna Raja Tarihoran mangadiat-diat hamu di pangkataion. Tung mansai uli do dipaihutihut hami. Songon aek godang ma tuat laut, pos ni roha do sibanda saut. Balintang ma pagabe tu padalus dawa, arimuna ma tong gabe, nga dungu ma hamu las paroloan. Songon i ma hata na boi patangkon nami raja ni pamoruon nami. Mauliate. Mauliate ma di hamu saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami, malambok pusu hami raja nami, ala nunga ditiroi hamu. Asa dohonon ma songon hata ni situatua, asa bona ni puli ma hatubuan ni hautoras. Nunga tong dipasahat hamu panuturion na uli, marmula gabe ma i, marmula horas. Mauliate ma raja nami. Jadi, mauliate ma raja ni amangboru. Mauliate tulang na burju. Hupaboa ma hami ma i, hugaruhon hami ma i, i ma sisali manengkon, sali manombahon, i ma sinamot ni boru nami. Mauliate ma amangboru, hita partingkian pinasahat ma tu hamu. Mauliate ma raja nami, raja bolon, tulang na burju. Andorang so hupasahat hami lengkap partingkian tu hami, asa manjalo panuturion hami dohot pangurupion sian boru nami dohot hulahula nami, nang songon i di hami na marhahamaranggi. Mauliate ma raja nami, boru, lam hamu. Mauliate ma. Nga tangkas nangkin dipaihutihut hamu be hamu boru nami, boru nami. Nga tangkas dipaihutihut hamu nangkin pangkataion nami dohot horong ni hulahula tulang nami. Ala dibege hamu do nangkin pangkataion i. Ba, asa tung gogo nami partingkian on, hupasahat hami ma jo tu hamu boru nami ate. Laho pasahathon angka hata na uli, hata na denggan dohot pangurupion tu hami hulahulamuna. Mauliate ma di hamu hulahula nami, dilehon hamu tingki tu hami, dibege hami do nangkin sudena pangkataionmuna, nunga dos rohamuna sian hami borumuna, ba uli ma roha nami mangulahon. Boti ma sian hami boru, mauliate. Songon i ma di hita na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta si Raja Tarihoran. Anggo di bagasan rohangku, hatanta na jabu sinabudari ma ate. I, na sada hata hita. Mauliate ma. Songon i ma di hamu horong ni hulahula dohot tulang nami. Hulahula Raja Marpaung. Tulang Raja Simatupang, bona tulang Raja Simbolon, tulang rorobot Raja Tambunan, hulahula na marhahamaranggi Raja Simanjorang, Raja Sihotang, Raja Simbolon, hulahula na manjae Raja Marpaung, Raja Lumban Toruan, Raja Simanjorang. raja nami raja bolon tulang na burju. Tangkas nunga dipatudu hamu pangkataion nami dohot hulahula nami, raja i Raja Sidabutar Silahai Sabungan. Ndang pir tongtong hami mangkatahon sinamot ni parumaen nami, baen boru. Molo ndang jolo manjalo panuturion hami sian hamu horong ni hulahula dohot tulang nami. Didok natuatua, di jolo hamu siaduon, di pudi hamu sipaimaon, di tongatonga na gabe panuturi. Alani raja nami, nunga jumpang tingkina, dapot ombasna, ro hami manjalo panuturion tu hamu horong ni hulahula dohot tulang nami. Boru nami. Di hamu amangboru. Dison hami hulahulamuna Marpaung. Sian hami, sian hulahulamuna. Mansai bagak, mansai uli hamu hubereng nari. Mandokkon hata manalahon sipangatonmuna tu hulahulamuna Sidabutar. Amangboru, sitolopi na uli ma hami di pangkataionmuna na naeng hulahulamuna Sidabutar. Botima. Mauliate ma raja nami, raja bolon tulang na burju. Na tung tangkas hujalo hami panuturion sian hamu sude horong ni hulahula dohot tulang nami. Alai mangido ma hami sian parboruonmu sahali nai. Molo tung songon i pe nangkin i raja nami raja bolon, ba unang ma sian hata hamu tu hami ate. Dos rohanta. Mauliate ma. Ndang pir tongtong hami laho mangkatahon sinamot ni borumu parumaen nami, ala nunga tangkas dituturi hamu hami parboruonmu. Gabe ma jala horas. Ah, raja nami. Hupasahat ma bilang-bilangna. Tariashon hamu ma amangboru. Mauliate ma raja nami raja bolon. Didok natuatua, amporik marlipik, onggang marbabang, gabe do parsinamot na otik, gabe do tong parsinamot na godang. Pasahaton nami ma sinamot ni parumaen nami manang boli ni boru ni raja i, 35 juta. Sidok tu hami raja nami. Mauliate ma tutu raja ni amangboru, nunga ditariashon hamu bilang-bilang ni sinamot na naeng sipasahatonmu tu hami godangna 30 juta rupiah. Anggo na roha nian, ai tor nioloput do nian raja ni amangboru, alai do tabo ni angka na marhahamaranggi ate. Na uli tu. Adong do hata ni natuatua na mandok, las siak marara na pinalamot ni tutuan. Raja do anggo hata ni angka raja, alai hasuhuton do anggo na mandokkon ate amangboru. Na uli raja nami. Alani manjalo tingki ma jo hami, asa pinasahat do tu hasuhuton. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi, nang songon i tu paduahon ni suhut nami tangkas. Tangkas ditariashon raja ni amangborunta sian roha na mangelek. I ma bilang-bilang ni sinamot ni borunta, alani pinasahat ma tu paduahon ni suhut nami. Mauliate. Mauliate ma di hita amang hahamaranggi, pomparan ni Silahisabungan. Anggo hami pe di suhut na hupasahat hami tu raja, raja parhata di punguanta, baen do di las ni roha nami. Tong sahat ma pasahaton tu hamu raja parhata, mauliate ma. Mauliate ma di paduahon ni suhut nami. Jadi songon i ma raja ni amangboru, nunga tangkas dibege hamu alus sian raja ni paduahon ni suhut nami ate. Alai andorang so hutolophon hami, boha amangboru taringot suhi ni ampang na opat nang songon dua angka toruan. Tangkas do alus-muna raja ni amangboru. Tangkas do raja nami pasahaton nami angka toruan dohot suhi ni ampang na opat di pangidoan ni raja i. Gabe raja i ma. Mauliate ma raja ni amangboru, hudolopi hami ma i, i ma godang ni sinamot na pinasahatmu tu hami hulahulamu godangna 30 juta rupiah. Asa dapot ma tong songon hata ni natuatua, amporik marlipik onggang marbabang, gabe do tong parsinamot na otik, gabe do tong parsinamot na godang. Hudolopi hami ma i amangboru, ro ma hamu pasahathon asa mangarade hami di laho manjalo. Mauliate ma raja nami di hamu hasuhuton bolon. Jongjong hamu sude, naeng pasahatonta ma sinamot ni parumaenta manang boli ni boru ni raja i. Tu hamu parmusik nami naeng pasahathon sinamot manang boli ni parumaen nami, baen hamu ma musik na opat. Nang songon i ma na suhut nami asa marjamjam. tolu, opat tulang, ima tu tulang ni parumaenmu. Pasahat tolu opat tulang tu tulang ni parumaenta, asa nangke hita sude. Jadi songon i ma di hamu opat tulang. Asa naeng ro ma hami, suang songon i dohot suhut paranak raja nami boru nami. Asa mangarade ma hamu raja nami. Saluhutna angka pasahaton nami angka pinggan panganan. Mulai sian hulahula sahat tu hulahula anak raja i. Mangarade ma raja i. Pasahat hamu ma muse amangboru tu amangtua na lima amplop. Hasahatanna M. Sinabutar boru Padang, Ompu Ina. Pasahat hamu lima amplop tu bapatua na pasahathon John Pris. Tarihoran boru Simbolon. Pasahat hamu ma muse amangboru tu iboto na onom amplop. Hasahatanna S. Sinabutar boru Silalahi Sabungan, Grama Puri Cikarang dan sekitarnya. Hasahatanna N. Tambunan boru Simamora. Na pasahathon Saruma Tarihoran boru Sijabat. Saruma Tarihoran boru Sijabat. Punguan Silalahi Sabungan, Grama Cipuri Cikarang dan sekitarnya. Musik. Pasahat hamu ma muse amangboru tu Punguan Silalahi Sabungan sialu turpuk Provinsi Banten. Hasahatanna R. Situmorang boru Simbolon, Ompu Gia. Tangkas ma hita muna tu punguan do. Na pasahathon ketua Tarihoran Tangerang sada, pos ni Tarihoran boru Sinaga. Jadi, amangboru, punguan na parpudian i, amangboru, punguan na bolon i ma on. Pasahat hamu ma tu Punguan Butar Raja, boru dohot bere wilayah 5 Bekasi. Hasahatanna M. Sinabutar boru Simbolon, Ompu Mateo. Na pasahathon ketua Tarihoran se-Jabodetabek, Andira Tarihoran boru Sitorus. Jadi, songon i amangboru, asa ris tutu hami angka na marhahamaranggi, pasahat hamu ma amangboru, i ma pinggan panganan. Mauliate. Sidabutar, Silahisabungan. Alai ala mamereng partingkian. Molo mulak mangahopi hita, molo sada-sada hami. Molo tung pe salibu pasahat hami tu raja i, las ma roha ni raja i. Gabe. Jadi songon i ma di hita laho manangihon pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan Siualu Turpuk. Dison nunga tajalo pinggan panganan sian raja ni amangborunta. Alani asa hot ma hita di ulaon be, di ulaonta be, andor dipasahat pe tu hasahatanna be. Mauliate ma. Jadi mauliate ma raja ni amangboru, anggo tu hami nga singkop nian saluhutna dipasahat hamu amangboru. Alani son do i ma tulang ni hela nami, haha ni parhundul nami, Raja Marpaung. Boha raja ni amangboru, ise ma na manggorahon, anggo na pasahathon hami ma amangboru. Di hamu hasuhuton bolon. Jadi di hita hasuhuton asa na pasahathon tintin marangkup ma hita tu horong ni hulahula dohot tulang. Pasahathon tintin marangkup tu horong. Laos di partingkian i ma pasahat hamu pinggan panganan tu sude horong ni hulahula dohot tulangta. Songon i ma di hamu horong ni hulahula dohot tulang nami. Hulahula nami raja i Marpaung, tulang nami raja i Simatupang, bona tulang nami raja i Simbolon, tulang rorobot nami raja i Tambunan. Hulahula na marhahamaranggi raja i Simanjorang, raja i Sitohang, raja i Simbolon. Hulahula na manjae raja i Marpaung, raja i Lumban Toruan, raja i Simanjorang. Raja nami raja bolon, nunga tung partingkian ndang ombasna. Naeng ro ma hulahula nami pasahathon tintin marangkup tu hamu tulang ni anak nami manang hulahula nami. Asa tung tangkas mangarade ma raja i. Las di partingkian on ma pasahaton nami tu hamu sude horong ni hulahula dohot tulang nami pinggan panganan. Asa mangarade ma raja i. Di hasuhuton, rap jongjong ma hita tu toru ate. Tapatuduhon hundulan hulahulanta tu hulahulanta Raja Sidabutar. Jongjong hita, jongjong. Jongjong hita. Di ari na uli, di bulan na indah, di tampak sian na berasal di Tuhanta tu hita, marlas roha hita di apala di sadari on. Dison ro do hami anggi parhundulmu, mandapothon hamu haha parhundul nami. Marhite ni las ni roha nami, unang do hujalo hami sian ni borunta. Margogo tusi. Las ni roha nami i, pasahaton nami ma sadia ni sian ni borunta i tu hamu. Tung na sadia pe i, las ma rohamu haha parhundul nami, pasahat ma na tutu. Jala dison huboan hami do tanggo-tanggo, asa lam tanggo ma tu jolo ni ari on parpanileonta, asa di bagasan hasingaton hita boi rap udur hita mangulahon ulaonta. Jala dison adong do huboan hami tuak tangkasan, tuak na tonggi. Asa tung tangkas ma hita tutu tu joloan ni ari on, tonggi parngoluanta tarlumobi ma di borunta na margabe parhasohotan. I ma sipangidoan nami tu hamu. Mauliate ma, pasahat hamu. Jadi di hita pe, amang nami, tarlumobi di amang raja. Amang raja, haha doli, Simanjuntak. Asa dapot nian hata on, asa dapot nian mangalusi. Mengenai apa rasa dulu kita, apa yang kita lakukan. Itu sama tu Simanjuntak. Jadi, barang hami manang marga Marpaung, anak marboru ma hita nuaeng tu Tarihoran. Molo adong ulaon di Tarihoran, molo hami di jolo, hamu ma di pudi. Molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Arap hita marboru tu Tarihoran. I do, i ma na gabe hita marhaha maranggi tu Tarihoran. Jadi, mauliate ma ampara sidoli. Molo pasahat hamu adat na gok tu hami, i ma songon sinamot ni borunta. Adat na gok hami songon i ma las ni roha nami mangida hamu ampara sidoli. Asa dohonon nami ma, hamu ma tong na marharto, na tubu di roha. Horas ma hami manjalo tu gandana ma ampara sidoli tu rumah. Sahat, sahat ni solu, sahat ma tu partua. Molo pasahat hamu sebagian sinamot ni borunta, sai sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. I ma sahat hamu. Jadi, mauliate ma, amangboru. Boha di hamu haha parhundul nami, ma sahat be tintin marangkup i, haha parhundul. Ma sahat be tintin marangkup i. Mauliate ma haha parhundul, alani asa rap hundul ma i mangarangkup raja pamoruonta. Boha. Ma sahat ma i. Asa rap hundul ma hita dison. Gabe ma jala horas ate, mauliate ma. Jadi, songon i ma raja ni amangboru, nunga singkop dipasahat hamu sude angka pangidoan nami. Nuaeng pe ma raja ni amangboru. Ndang dohonon asa dos tangkongna dohot dua. Alani atik boha amangboru, adong pangidoanmu na talu boi pasahaton nami, baen hamu ma pangidoanmu raja ni amangboru. Mauliate ma raja nami, raja bolon, tulang na burju. Didok na tua-tua, tangkas do anggo na tio, jongjong di pinggan pasu. Hula-hula na burju na ringgas mamasu-masu. Anggi pe anggo di roha nami nian, sude do hami sada-sada do sambung. Alai, molo tung pe annon pasahaton ni raja i marhite-hite ulos na ganjang 17 ulos. Jala pasahat hamu ma tu hami ulos tinulos sadari. Ala tangkas do huboto hami nang tulang nami partolu na gogo. Pasahat hamu ma tu hami ulos 17 ulos. Sudah betul, raja nami? Mauliate ma raja ni amangboru, pos ma rohamu anggo tangiang pasu-pasu nami tu hamu saluhutna angka raja pamoruon nami, i ma raja Tarihoran. Denggan do. Bangku, bangku. Pasahat hami. Raja nami. Alani, molo tung pe 17 ulos na boi pasahaton nami. Anggo ulos tinulos sadari, saluhutna do hamu pasahaton parhitean ni pasu-pasu nami tu hamu saluhutna raja ni amangboru. Alani, goar hamu ma, amangboru. Na uli raja nami, raja bolon. Parjolo ma pasahat hamu ulos pansamot. Jadi, asa manjalo D. Tarihoran boru Marpaung. Tapaisa. Jadi, tuat ma hasuhuton nami sari, asa tapasahat ulos pansamot tu raja ni amangborunta. Jadi songon i ma di laengku nang songon i ibotongku. Di bagasan sadari on tung mansai las rohanta. I ma di naung manjalo pasu-pasu pardongansaripeon anakta. I ma anakmuna na gabe hela nami, ia boru nami na gabe parumaenmuna. Jadi sidohononku tarlumobi di itongku. Ito, nion parumaenmuna on rap naposo dope, na so tutupan lata. Jolma na poso dope na so boto hata. Jadi pangidoanku ito, ingkon malo ma ho mangajar-ajari on. Asa tung anggiat gabe rumah tangga sitiruon, rumah tangga na olo siihuthon, na olo mangihuthon i ito, di tonga-tonga ni keluargamuna. Jadi siala ni i ito, di bagasan tingki on, ala ni las ni rohanta ro hami, tarsongon mamboan ulos pansamot. Ia ulos pansamot on ito, i ma na nidokna adat Batakta i. Sai anggiat ma mansamot na uli ni laengku dohot ibotongku on tu joloan on. Unang ibereng ho ito taringot tu bagakna, alai pangkorhonna ma dihilalahon ito on tu joloan on. Ai da anggo ulos on dalan ni pasu-pasu ito, sai anggiat ma sahat angka pasu-pasu nami tu laengku dohot ibotongku. Asa songon na nidok ni na matua ma ito dohot lae. Andor hadungka ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Nang na so matua ma laengku dohot ibotongku patogu-togu pahompu, sahat tu na marnini dohot marnono. Asa i matua ma ito dohot tu lae parlinggoman ni siborok. Debata do silean tuak, sai sude ma hita tongtong siparoro. Asa sahat ma solu, sahat tu bontean Tigaras. Sahat ma hita leleng mangolu ibotongku dohot tu laengku. Sai tongtong ma hita horas-horas. Molo pe songon i hatangku ito, peak ito ma na denggan i. Jadi songon i ma di hamu amanami parmusik nami on. Di na naeng mangampehon ulos ma hami. Baen hamu ma jo amang laho partusi. Ito, ho ma tutu, siap sudah tutu. Alai nga ganjang be turi-turian on. Alai secara singkat ma hudok. Disi dipaboa ho ito. Tahe boha baenon molo nga songon nidok ni na matua, molo nga balga boru pangulion. Molo nga balga anak ingkon pangulion. I ma huingot ito, anggo ndang lungun tu rohangku. Nian di hamu na dua, tarlumobi helangkon, nga leleng au di tanda on. Marsahit dope tingki, omakmu ito, nga patandahon ho be helangkon tu au di Cikarang. Nunga tung godang be dihatai hamu manang na dikarang hamu, nga ganjang be waktuna hamu na gabe mangkarang asa marrumah tangga. Di bagasan sadari on dapot ma tingkina ito dohot ho hela. Di na rap hami na sogot mangudurhon hamu tu bagas joro ni Tuhanta i, i ma na manjalo pasu-pasu parbagason, pasu-pasu pardongansaripeon. Songon on ma toropna hita marlas ni roha mangkalashon, on ma di na manjalo pasu-pasu hamu. Songon i ma godangna tangiang dilehon angka keluarga dohot angka poda tu hamuna. Pahusor-husor hamu ma di bagasan rohamu, di tonga-tonga ni rumah tanggamuna. Anggiat ito keluarga na berbahagia hamu, keluarga na gabe boi sitiruon, Na olo mangihuthon ma hamu tu angka na denggan i. Jadi di nangkining na hubege hami do jala sude do hita manaksihon hata ni pandita i, tung na so jadi sirang hamu ia so sinirang ni hamatean. Peop hamu ito i dohot hela, ingot ma i. Sai anggiat ma sahat angka pasupasu na pinasahat ni naposo ni Tuhan, suang songon i nang na liat na lolo na adong hadir tu punguanta on, baik sian hulahula saluhutna angka orang tuamuna. Jalo hamu ma pasupasu i, parangehon hamu ma i, simpan hamu ma di bagasan rohamu angka na denggan jala ulahon hamu. Jadi songon i do di ho hela dohot ho boru, nunga tung godang be angka hata poda, hata pasupasu jalo hamu, peop hamu ma i tu joloan on asa tung anggiat sahat sude angka sininta ni rohamuna tu joloan on. Jadi sidohonon songon hata ni na matua, tubu malaklak na tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tua na anak ma ho ito dohot ho hela, donganmuna ma i saur matua. Asa dangka ni arirang ma inna peak di tonga ni onan. Badanmu ma na so jadi sirang, sai tondimu ma marsigomgoman. Ima tutu. Asa sahat ma solu sahat tu bontean Tigaras, toho di rondang ni bulan. Sahat ma hamu gabe jala horas-horas, alai sai tongtong ma diramoti Tuhan. Ima tutu. Songon i ma hata nami, songon hata na jempek, paganjang hamu di bagasan rohamuna. Songon i ma di hamu parmusik nami. Di na naeng mangampeon ma hami ulos, ima ulos hela, mambaen hamu ma na hombar tusi. Pasihon boru molo mameakkon. Mandarotan na boanon on tu bandara. Manang na tu parjujian ndang boi. Yang penting molo adong ulaon nami di hami hulahulamu, pake hamu ma on. Di hulahulamu sude ma. Molo adong angka ulaon pesta, on ma lokesna da hela da, ingot ma i, marjanji ma hita disi so tung pilih be hatangki. Bona ni hau toras pasaran ni satua, burju hombar natoras jala marnatua-tua, paser ma roham tu Tuhan i, silehon dame i. Asa sai horas so inang rap dohot tenangki, sahat saur matua. Dison ro do hami sian punguan ni pomparan ni ompunami Raja Silahisabungan Siualuturpuk na adong di Provinsi Banten on. Laho pasahathon ulos tu hamuna, ulos na ganjang, ulos sitorong rambu. Apalagi sadari on tutu hita marlas ni roha, di las ni rohanta i tutu balga rohanami naeng pasahathon ulos tu hamuna. Tangiangnami, anggiat ma tutu punguanmuna on punguan na balga ma on. Dipasupasu Tuhan ma punguanmuna on. Jala tongtong ma diramoti Tuhan. Jadi songon on pe na boi pasahat hami amangboru, ulos na boi pasahaton nami, las ma rohamuna, asa sahat sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Pasahat hami ulos siganjang rambu on dohot sitorong rambu on, las ma rohamuna, Tuhanta ma na masumasu. Hei! Baen hamu ma, Amang Deri. Jolo do hami sian Butar, ala sian punguan Butar Raja, Tangerang dohot Bekasi. Na marlapatan ma on punguan na bolon i, silosan nami, hami pe punguan na bolon do. Alai Bekasi. Jadi na naeng sidohonon tu hamu angka dongan pengurus. Loja do hita pengurus on. Alai molo hurang denggan hita, hita pengurus do tong. Ah, hurang denggan do pengurus on. Nah, ia mos mandora. Alai molo boi do tapanimu-nimu punguan on, hita do na tarida punguan i. Punguan Tarihoras se-Jabodetabek. Jadi, na naeng dohonon nami tu hamu amangboru nami, punguan Tarihoras se-Jabodetabek. Margogo ma hamu tu angka na mangihut. Na laho panimu-nimu punguan i. Berkomunikasi tetap tu angka anggota. Molo pe marhalangan ketua, jadi ahli sekretaris antong. Adong do jumate ketua tu daerah. Alai kan jadi sambil, jadi songon na empat punguan i. Alai pos do rohangku. Molo hubereng do sian tongamuna, tung mansai uli do punguan Tarihoras se-Jabodetabek. Dan na pasahaton nami ma ulos tu hamu. On ulos parhitean do on. Anggo na mamasu-masu Tuhanta Debata do. Sai pasu-pasu Tuhanta Debata ma hamu. Mangulos ulosmu tu angka na mangihut. Tuhan bersama kita. Amin. Amang parmusik, baen hamu ma gondang na hombar tusi. Jadi, mauliate hupasahat roha nami tu hamu raja ni hulahula nami punguan Sidabutar Bekasi Tangerang. Mauliate dipasahat muna ulos na apa, ulos ganjang rambu, ulos sitorop rambu. Sai Tuhanta ma mangalehon hahipason tu hita saluhutna. Tarlumobi hita di mangulahon angka na so ulaon na hombar di punguan. Jadi, semoga ke depan punguan Sidabutar makin maju, makin berkembang, demikian juga dengan punguan kami. Tuhan memberkati kita semua. Amin. Horas. Jadi so, roha ni pandok ni ma tuan mati ni. Beda nang boya ni ro. Simanjoruk Bolon, tarlumobi ma di amangudangku dohot inangudangku na ro sian Bona Pasogit. Di las ni rohamuna, hami pe tutu na adong di bagas on, na adong di luat on, tong do marlas ni roha hita. I ma naung saut tutu pangidoanta tu Tuhanta, naung mangalap parbagasan borunta dohot helanta sian bagas ni joro ni Tuhanta. Jadi sada pasupasu na balga do on, sada las ni roha do di hita. Las ma roha ni amangudangku dohot inangudangku. On ma hita na mardongan tubu na adong di Tangerang on. Godang do hita sabotulna na marhahamaranggi na adong di Tangerang on, alai ala tarbatas do gokhon, ba on ma na boi na hadir apala di tingki on. Tangiang nami tutu asa togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma amanguda inangudangku, patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Tu helangku dohot borungku dison, selamat ma, nunga manjalo pasupasu parbagason hamu tutu na sogot sian bagas joro ni Tuhanta. Tangiang nami, anggiat ma tutu rumah tangga na dipasupasu Tuhan hamu, rumah tangga na diberkati. Asa hatop ma hamu tutu di ginjang muna. Jadi on ma punguanta, punguan na balga i. Pangidoan nami tu hamuna, langsung masuk ma hamu tu punguanta. Di Pasar Kamis adong do punguan Silahisabungan Siualu Turpuk disi, asa masuk ma helangku dohot borungku ate. Jadi dison ro hami pasahathon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas begeon nami. Jala sitorop pinompar ma hamuna. Songon hata ni natuatua ma dohonon tutu. Tubuan anak tu sikolong, di dolok di Purbatua. Tubuan anak, tubuan boru ma hamuna, donganmuna saur matua. Asa pinantikhon ni na hujur di topi tapian. Tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapot parsaulian. Sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean, hupasahat hami ulos na ganjang on, ulos sitorop rambu on, sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma hamu tu parhorasan. Di hamu parmusik nami. Alai pasahat ulos nami tu hela dohot boru nami. Baen hamu ma, ai sumbulan i. Jadi songon hata ni situatua ma dohononku. Bintang na rumiris ma inna ombun na sumorop. Boru pe amuriris, anak pe pintor. Hei, boru tu. Paduahon muse, sahat-sahat ni solu ma inna, sahat ma solu tiang. Nunga sahat ulaonta di bagasan tingki on, di bagasan solu. Sai sahat ma hita sude di bagasan jala gabe. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate nang di hita. Di kebetulan dison au boru ni, au boru ni tulang muna Tambunan. Jadi di hela nami, au marga Pasaribu, di hela nami, boru sahali hudokkon marhela, boru maranak ate. Nah, jadi di hela nami dohot boru nami, mauliate ma di Tuhan, mauliate nang di hita. Di tangiang muna di saleleng on, ima di na marsangkap hamu laho pabogashon pahompu nami on. Pos do hamu di bagasan tangiang, mangido pangurupionon tu Tuhan. Pe sonari nunga dipatudu Tuhan sude angka tangiang muna i. Jala nunga ditangihon di hamu hela dohot boru nami. Jala denggan sude ulaon i, denggan sude tutur, jala sude angka hulahula angka mandok marlas ni roha. Jadi on pe di hamu hela nami dohot boru nami, asa ditambai Tuhan ma di hamu hahipason, songon i nang ganjang ni umur. Nah, tibu ma hamu marpahompu. Jadi, on, Diboto hamu do, alani las ni roha nami di na marsangkap pangula, pangulahon ia ompu nami. Ro do hami sampe berlayar do hami 3 hari 3 borngin laho mangadopi pesta. Jadi las do roha nami, las roha nami dibereng i. Jadi sai Tuhanta ma mamasumasu hita. Songon i nangkin ompu nami, Umi, Bapak si Ira, memang Opung jarang kali datang kemari, tapi sudah tahu Opung bahwasanya kamu sudah berteman lama. Jadi sudah tahu apa isi hati masing-masing, apa kekurangan. Jadi pesan Opung untuk yang berdua, bahwasanya apa yang kekurangan itu bisa dimaklumi. Berserahlah kepada Tuhan, mintalah kepada Tuhan bahwa keluarga yang telah kalian bina ini adalah keluarga yang takut akan Tuhan. Jadi itulah pesan Opung, semoga keluarga yang kalian bina rukun dan damai. Terima kasih atas boleh. Na dialami pahompu nami tong do na gabe na namboru nami. Nah, jadi i do gabe tamba dekat hubunganta sian keluarga Marpaung, Tarihoran songon i tu Tambunan. Jadi na situtu roha nami. Jadi DPR Pasar Tunis. Ya, tapi saya belum tahu kalau ternyata pinompar ni namboru nami do hamu. Siap, Bu. Ada. Jadi buat Saudi, buat pengantin, yang pertama kami sampaikan, kami keluarga tulangmu semua mengucapkan turut berbahagia atas kebahagiaan kalian. Tentu tadi Amang Pendeta marhite naposona sangkoma di bagas ni joro i nunga pasahathon pasupasu pardongansaripeon marhite angka tangiang ni angka ruas ni huria HKBP BTN nang hita saluhutna. Itulah yang menjadi landasan dohot batu parsuhian di rumah tangga na imbaru di hamu. Jadi dison tulang, dison ro do hami ro, tulangmuna. Jadi, mau ma, tulang. Nah, boleh tulang.